está creciendo. Si esto continúa, nosotros destruimos la tierra. Si destruimos la tierra, destruimos nosotros. Es importante que limitemos nuestro consumo de energía porque nosotros necesitamos proteger el medio ambiente y también nuestro mundo. Hoy las grandes empresas están la razón más grande, porque el cambio climático es un problema. La agricultura industrial es la causa de 37% de emisiones de metano y el proceso de haciendo comida para los animales usa 41 millones montones de dióxido de carbono cada año. La deforestación para la agricultura industrial usa 2.4 millones montones de dióxido de carbono. Si hay un tiempo por acción, esto es ahora. En el porvenir es importante que nosotros usemos recursos de la energía renovable. Por ejemplo, si nosotros usamos la energía eólica, solar o nuclear para la producción de agricultura, ahorraríamos más de 50% de nuestras emisiones de dióxido de carbono. Es necesario que nosotros hagamos por ayudarnos la tierra. Si no comemos una hamburguesa para cena, podríamos ahorrar 55 pies cuadrados de la selva tropical, 12 libras de grano y 660 galones de agua. También, si no comemos una hamburguesa, podríamos ahorrar mucha energía. Para el medio ambiente y también para el mundo, es importante que nosotros usemos energía renovable o no comemos carne. Mire, nosotros quemamos, le voy a decir por qué. Se quema para que quede limpia la tierra.